Bu örümceği daha önce görmediniz çünkü bu bir yılan. Örümcek kuyruklu engerekin yılanın avlanma stratejisi oldukça sıra dışı. Kuyruğunu tıpkı bir örümcek gibi hareket ettirerek yakınlardaki kemirgenleri kendine çeker. Bu akıllıca taktik, yılanın enerji harcamadan avlanmasını sağlar ve ona çöl ortamında büyük bir avantaj sunar. Örümcek kuyruklu engerekin zehri etkili ve güçlüdür. Genellikle kendine yaklaşan avını hızla etkisiz hale getirmek için kullanır. Bu yılanlar insanlardan uzak bölgelerde yaşadıkları için pek fazla tehlike oluşturmasa da karşılaşıldığında dikkat edilmesi gereken bir türdür. Neyse ki saldırgan bir yapıya sahip değiller, yani genellikle kendi halinde yaşarlar. Daha fazla doğanın yıldızları için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.